La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy. Un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. Aleluya. Dios Tayta saminchasunkichik turiykuna, ñañaykuna. Gloria al Señor Jesús. Aleluya. Chaynallataq saludani kay Facebook ukuntakama hawakamuqkunata, turiykunata, ñañaykunata. Hinaspa michiqniyku Esther Castillo Galindotapas saludani. Gloria al Señor. Aleluya. Mayna sumaqmi Dios Taytanchik. Kunan tarde huñuykuwanchik. Aleluya, kay redes sociales ukuntakamapas, gloria al Señor. Chay kusikuywan ya turiykuna ñañaykuna Dios Taytanchikta mañakusunchik kunan tardipi, gloria al Señor. Chay may kasqaykipi, gloria al Señor, aleluya. Aleluya, may llaqtapi tarikusqaykipi, wasikipi kachkanki, chaypi mañakuy Dios Taytanchikta, aleluya. Porque Dios Taytanchikqa, aleluya, kaypim kachkan, payqa uyariwachkanchikmi, aleluya. Aleluya, Dios Taytaqa hatunmi, payqa mañakunallam, payqa hayakunallam, tukuy confianzawan payta hayakusunchik, aleluya, tukuy sunqunchikwan. Gracias, Taytay, qamqa hatunmi kanki, Señor Jesús. Kaypim kachkaniku, Taytay, qanmanta necesitasqa, Señor, aleluya. Qamyá, Taytay, munasqaykita ruray sapa sunqupi, Señor, sapa vidapi, Taytay, atiynikiwan, Señor Jesús, obraykita ruray, Taytay. Hatun misericordiayuqmi kanki, Taytay. Qampaqa manam imapas sasachu, Señor, aleluya. Maynaña rumi sunqutapas qamqa quebrantankim, Señor, aleluya. Pitaq qampa qayllaykipi sayasqa kanman? Pitaq, Señor Jesús, aleluya. Manam pipas, Taytay, lliwmi qunquraspa qamta yupaychaykiku, Señor, aleluya. Hatun Dios, atiyniyuq Dios, kay vidayku, kay sunquyku, presenciaykiwan huntaykuwayku, Taytay, chay atiynikiwan, Señor, sunquykuta llanllariykachiy. Gloria qamman kachun, alabanza, adoración, aleluya. Qamqa merecinki yupaychanatam, qamqa merecinki adoranatam, Taytay. Chaymi kaypi kachkaniku, qamta adoranaykupaq, qamta yupaychanaykupaq, Taytay. Quebrantay sapa sunquta may kasqankupi, Señor. Aleluya, rimapayay sapa sunquta, Taytay, atiynikiwan, Señor, aleluya. May kasqankupi turiykunapa, ñañaykunapa chawpinpi muyuriy, Taytay, atiynikiwan. Atiyniyuq Dios, aleluya. Presenciaykiwan, Taytay, unqusqakunata hampiy. Taytay, llakisqa kaqkunata kusikuyta huy. Atiynikiwan, Taytay. Aleluya, Señor Jesús, makikita churay. Achkallañam necesidad, Señor. Sasachakuy punchawpim kachkaniku, pero qammi ñuqaykuwan kachkanki, Señor, aleluya. Confianzayku qampim, Señor. Chay paña makikipi, Taytay, atiynikipim, Señor Jesús, aleluya. Milagrokunata ruray, Señor. Atiynikiwan, porque qampaqqa, Taytay, manam, Taytay, imapas mana atinaqa kanmanchu, Señor. Pipas qayakamusuqnikitam uyarinki. Pipas mañakusuqnikitam, Taytay, qamqa uyarinki. Mañakuy turiy ñañay may kasqaykipi. Chay laduykipim Dios Tayta kachkan. Iñiy. May kasqaykipi Dios Tayta uyarichkasunki. Parlay Dios Taytawan. Aleluya. Parlay paywan. Willakuy ima pasasusqaykitapas. Ima sasachakuyniykikunatapas willakuy payman. Ima necesitasqaykitapas. Sichu qullqiyki mana kan, mañakuy Dios Taytata. Payqa mañakunallam, payqa qayakunallam, payqa dispuestom kachkan. Aleluya. Payqa manam ruranchu acepción de personasta. Aleluya. Lliwtam igualta kuyawanchik, aunqueña errorninchik kan, aunqueña gloria al Señor pantanchik imapipas, pero Dios Taytanchikqa, aleluya. Humillakuptikiqa chaskisunkim, aleluya. Chaypi humillakuy Dios Taytaman, sunquykita kichariy payman, aleluya. Manam kanchu pipas Dios Tayta hina, manam pipas kanchu pay hinaqa. Payllam hatun Dios, payllam unanchawaqninchik, aleluya. Paypaqqa manam imapas sasaqa kanchu. Gloria a Jesús, aleluya. Hatunmi Diosninchik. Tukuy sunquykiwan parlay Dios Taytawan, aleluya. Necesitanchikmi sapa punchaw paymanta. Necesitanchikmi Dios ay mana allinpi kawsaspa. Pero Señor, qammi hatun misericordiayuq kanki. Salvay runa masiyta, salvay Dios Taytay, aylluykuta, quechua rimaq llaqtaykita salvay. Qayakamusuqnikita, Señor. Gracias Dios Taytay, mayna hatunmi kanki, Señor. Aleluya. Takiykusunchik Dios Taytaman tukuy sunqu adoracionta. Payqa kuyunmi, payqa kusikunmi alabanzapa chawpinpi. Gloria al Señor Jesús. Aleluya. Gracias, Taytallay. Gloria al Señor Jesús, kaypim kachkanki. Adoraykim, Señor, yupaychayki, mayna sumaqmi qampa kuyakuyniyki. Aleluya. Aleluya, sumaq Dios Taytay. Mayna hatunmi qampa kuyakuyniyki. Huntaykuway kay sunquyman. Sumaq chuya kallpanchakuywan. Aleluya, sumaq Dios Taytay. Mayna hatunmi qampa kuyakuyniyki. Huntaykuway kay sunquyman. Sumaq chuya kallpanchakuywan. Alma. Allinta ruray, Señor Jesús, chay atiynikiwan. Sunqullayman chawpillanman yaykuykuy Jesusllay sunqullaypa chawpillanman yaykuykuy Jesusllay sunqullaypa chawpillanman yaykuykuy Jesusllay. Aleluya, gracias Taytay. Gracias Señor Jesús, presenciaykimanta. Adoraykim Taytay. Gracias Señor Jesús. Aleluya. Gloria al Señor. Chay kusikuywan ya. Aleluya. Dios Taytapa kay devocionalinchikta qallariykusunchik. Aleluya. Hermananchik, gloria al Señor, Lourdes Carvajal, apamuwasun Dios Tayta palabranta. Chaykama takiykusunchik kuruta turiykuna ñaykuna hatun kusikuywan, gloria al Señor, aleluya. Chay may kasqaykipi adoray, alabay Dios Taytata tukuy sunquykiwan, aleluya. Alabachkaptikim Dios Taytanchik presencianwan juntaykusunki, aleluya. Dios Taytaqa qawan huk dispuesto sunqutam, aleluya. Gracias, Taytay. Gloria al Señor Jesús. Qhaway Diospa unanchasqanta, Qhaway Diospa unanchasqanta, kay pacha hanaq pacha lamar quchakuna. Qhaway Diospa unanchasqanta, kay pacha hanaq pacha lamar quchakuna. Qhaway Diospa unanchasqanta. Mana allinqaña masyasqaña, Jesusmi masyarun huk cruzpi wañuykuspan. Mana allinqaña masyasqaña, Jesusmi masyarun huk cruzpi wañuykuspan. Mana allinqaña masyasqaña. Jesuswanñam, Jesuswanñam ñuqa richkani. Sasachakuykunata masya masyarispay, Jesuswanñam ñuqa richkani. Gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor. Chaynaqa hermananchik Lourdes Carvajal pasaykamunqa Dios Taytapa palabranwan. Diosninpi sutinpi saludakamuykichik ñañaykuna, turiykuna, kunan sumaq hatun bendición ñuqapa, kunan puncha qamkunawan leykapusunchik sumaq kay qillqanta. Amén, ñañaykuna, turiykuna, leykapusunchik Salmos 46. Amén, gloria a Dios. Chaynatapas saludakamuniku michiqninchikta sierva Esther Castillota. Amén, gloria a Dios, aleluya. Sumaq kay qillqanpi nin, sumaq promesa ñuqanchikpaq ñañaykuna, turiykuna. Diosmi amparawaqninchikqa, Diosmi kallpanchawaqninchikqa, Diosmi sasachakuykunapi, chaymi yanapawaqninchikqa. Chayrayku ñuqanchikqa mana manchakusunchu. Allpa tikraruptinpas mana manchakusunchu. Lamar quchapa chawpinpas urqukuna wichiptinpas mana manchakusunchu. Lamar qucha qaparillawanña timpuypas timpuptinpas mana manchakusunchu. Chaypa uqarikuswanqa graciasta qusunchik taytanchikta. Amén, ñañaykuna, turiykuna, gloria a Dios, makikita uqari. Chaypi niy, Taytay, gracias kay sumaq qillqaykimanta, gracias promesaykimanta, Taytay, gloria a Dios. Ama nunca qunqaruwaychu, Taytallay. Hapiway sumaq makiykiwan, Taytallay. Pachachiway Santo Espirituykiwan. Atiyniykiwan juntaykuway masta, Taytallay, aleluya. Sumaq promesaykita, Taytay, kay sunquypi, Taytallay, hapikuni. Gloria a Dios. Gracias tahuykuyki taytallay. Gracias tahuykuyki taytay. Gracias Señor. Gracias mi Dios amado. Ñuqawan kaykamaya ñañaykuna turikuna. Gloria al Señor. Ima sumaqmi Dios tayta palabran. Gloria al Señor. Aleluya. Rimapayawanchik sapakama sunqunchikman. Amén. Gloria al Señor. Huk kuruta takiykusunchik hermananchik Nelly Galindo apamuwasun himnokunata. Gloria al Señor Jesús. Takisun Diosman llapanchik huk sumaq musuq takita. Kuyapayakuyninmanta llakipayakuyninmanta. Takisun Diosman llapanchik huk sumaq musuq takita. Kuyapayakuyninmanta llakipayakuyninmanta. Yupaychasun taytata, yupaychasun churinta, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Yupaychasun taytata, yupaychasun churinta, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Aleluya, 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 aleluya. Yupaychasun taytata, yupaychasun churinta, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Yupaychasun taytata, yupaychasun churinta, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Aleluya, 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 aleluya. Gloria al Señor Jesús. Hermananchik Nelly Galindo pasaykamunqa himnokunawan takiykachiwasunchik. Amén, gloria al Señor. Ñañaykuna, turiykuna, Dios taytanchik saminchasunkichik. Chaynallataqmi ñuqa saludakuni siervanchik Esther Castillo Galindotapas. Gloria al Señor. Y chaynallataq kay redes social intakama hawakamuqkunatapas. Amén. Gloria al Señor. Ñañaykuna, turiykuna takiykusunchik kay sumaq himnunkunata Dios taytanchikman. Kay himno, gloria al Señor, pachak 36pi. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Gracias, Taytallay. Jesucristo wiñay kawsaq, qammi kanki Diospa Churin. Chaymi mana qunqaymanchu sutiyayki yupaychayta, sutiyayki yupaychayta. Inti killa chaskakuna, urqukuna, pampakuna, tukuy ima rurasqayki, qamta yupaychallasunki, qamta yupaychallasunki. Gracias, Jesús. Kay sumaq alabanzaykikunamanta Taytallay. Gracias, Jesucristo. Chaynallaqa ñañaykuna turiykuna. Kaykamalla ñuqawan hermananchik Raquelwan continuasun. Amén. Ima sumaqmi Dios Taytaman himnokunawan takiypas turiykuna ñañaykuna. Aleluya, Dios Taytam kusikun, gloria al Señor. Tukuy sunqunchikwan payta alabaptinchik. Aleluya. Chaynaqa turiykuna ñañaykuna huk testimoniotaya uyariykusun kunan tardipi. Hermananchik Estefanía Vilcamichi testimonionta willaykuwasun. Amén. Aleluya, ñañaykuna, turiykuna, Tayta Diospa sutinpi saludakamuykichik llapallaykichikta ñañaykuna kay redes socialpi kaqkunatapas lliw uyarikamuqkunata ñañallaykuna, turillaykuna, runamasillaykuna, gloria a Jesucristo. Kay testimoniota willakaykamusaq maymantam Dios Tayta ñuqata urquykamuwarqa, gloria a Jesucristo. Ñuqam purirqani, gloria a Jesucristo, Tayta Diosta mana riqsispay ñakariypi waqaypi, gloria a Jesucristo, muchas veces wañuyta munastin, gloria a Jesucristo, hijuyaspa sasachakuypi, gloria a Jesucristo, chaynatam Dios Tayta tariykamuwarqa, gloria a Jesucristo. Aleluya, gloria al Señor. Huk tardim ñuqa, gloria a Jesucristo, Papa Diosta mañakurqani. Manam ñuqa Tayta Diosta riqsirqanichu, ari yacharqanim Dios Tayta hanaq pacha hanaq pachapi kasqanta. Manam Señor Jesucristota ñuqa riqsirqanita chiqapuni. Imaraykum pay cruzpi wañukusqanta, gloria a Jesucristo. Chayraykum, gloria a Jesucristo, huk tarde ñuqa mañakurqani, Dios Taytallay, kaynaña ñakarini wañukuymanpas nispa, gloria a Jesucristo. Ari chay tutam, gloria a Jesucristo, achikyaqllataña Dios Tayta qayaykuwarqa papayman tukuspa, gloria al Señor. Dios Taytaqa yachanmi maypi purisqaykita, ima ruwasqaykita, ima waqasqa, maypi ima sufrimientowan waqasqaykita, gloria a Jesucristo, runamasillaykuna. Chayna ñuqatapas qhawawachkarqa, gloria a Jesucristo, waqasqayta, sufrisqayta. Ari chay poco palabra mañakuykusqayrayku, gloria a Jesucristo, mundopi kachkaptiyraq, Señor, gloria a Jesús, qayaykuwarqa papayman tukuspa, sutiymanta, apellidoymanta, gloria a Jesucristo, aleluya. Hamuy churillay sutiymanta, han llumpayta waqanki, hamuy nispa, gloria a Jesucristo, achiqllataña. Hinaptinmi chay vozwan, gloria a Jesucristo, rikchariruni, rikchariptiyraqmi tukurun chay voz, aleluya, gloria al Señor, aleluya. Chaymantapunim ñuqa Dios Tayta vidayta tratayta qallaykuwarqa, gloria a Jesucristo, Diospa palabrankuna Dios Taytanchikpa sunquyman tukaykuwachkarqa, gloria a Jesucristo. Aun chaywanpas sasachakuy llumpay vidayman hamurqa, Señor, gloria a Jesucristo, ñañaykuna, turiykuna, pero chaykunatam ñuqa vencerqani, huk Nuevo Testamentota tariruni, Bibliata hinaspaymi may llamkasqaypipas, gloria a Jesucristo, leerqani, manam pero entendiyta atirqanichu, gloria a Jesucristo. Chayna ñakarichkaspaymi, gloria a Jesús, mana taytanchikmanta kachakuykuyta atirqaniñachu, qayakurqani, qayakurqani. Chayrayku Dios Taytata nirqani, gloria a Jesucristo, maypiraq servikiman chiqaptapuni, gloria a Jesucristo, nispa. Chaynachkaptinmi Dios Taytanchik Axelbapim karqani ñawpaqta, gloria a Jesucristo, chaymi Dios Taytanchik kay Lima llaqtaman chayarachimuwan, kay sana doctrinanman, gloria a Jesucristo, aleluya. Kaypi ñuqa doctrinata chaskikuni y bautizakuni. Hinaspaymi Dios Taytata kunan servikuchkani, qatikuchkani. Anki sasachakuy vidaykuman hamuptinpas, gloria a Jesucristo, qatikuchkani Taytanchikta. Ima hatunmi Dios Tayta, ima sumaqmi Dios Tayta, gloria a Jesucristo. Kunanja, gloria a Jesucristo. Tayta Diosmi ima hamuptinpas tranquilidadta quwan, mañakuyta quwan. Aun chayka cuarentenaman qaynawata, gloria a Jesucristo, yaykurqanchik, gloria a Jesús, manam pipas preparadochu karqanchik, aleluya. Chay cuarentenapim Dios Tayta manam yarqaymanta uywakuwarqachu mikusqata, gloria a Jesucristo, astawanraq mikunaykupas rikurirun, gloria al Señor. Unquypas, gloria a Jesucristo, mana antes hapiwankuchu, aleluya, mañakuspa, Taytanchikta mañakuspa, gloria a Jesucristo, kawsakuniku, aleluya. Pero huk familiayta hapirun chay unquy, gloria a Jesucristo, huk hermanoyta, pay karqa hay veces mana Tayta Diospa palabranta willaptiypas chaskikuqchu, rechazawaq, wischupakuq. Aleluya, chay unquy hapirun, llumpayta sufriykachin. Pero gracias a Dios Taytanchik sanoyaykachin. mana ni oxigenotapas necesitanchu. Unayta sufrikun, ñataq sanuyan unqun, sanuyan unqun chayna. Pero ñuqayku ima sumaqmi kay celular kunan kay tiempokunapi Gloria Jesucristo hatunta servikun, Gloria Jesucristo. Chay celularnintakamam ñuqa hayani mañakuniku. Orakusun Tayta Diosmi qanwan, Tayta Diosmi kuyasunki, Tayta Diosmi respiracionta qusunki nispay, manañam respiracionniy kanchu, kay tutachasmi wañurusaq nispan nin. Manam wañunkichu, Tayta Diosmi qanwan, makikimanmi churani. Qan Tayta Diosta mañakuy, perdonta mañakuy, oportunidadtam qusunki, huchaykimanta wanakuy nispay nini. Ari, Gloria Jesucristo huk hermanay kachkan, paypas kanan Tayta Diosta mañakuchkan, chaskikuchkanña, Gloria Jesucristo. Paypiwan huk conectanakuykuspayku mañakuniku paypaq, hayaniku paypaq. Chayraykum Tayta Dios hatariykachin, Gloria Jesucristo. Kay segunda cuarentenamanpas chayna chayarunchik, Gloria Jesús, kutiriramun cuarentena. Chaypipas chaynalla wakin familiaykunata hapirun. Pero mana, gracias a Dios, antes sanoyaykachin, Gloria Jesucristo. Paykunapaqpas chayna mañakuniku, cadena oracionta ruwaniku, astawan ñuqakuni hermanoykunamanpas mañakuniku, kunanqa paykunapas, Gloria Jesucristo, uyarinña, manaña wishupakunchu, aleluya. Taytanchikqa hatunmi, Gloria Jesucristo, chayna paykunata sanoyaykachin, chayna kachkaptiyku, wasiykumanpas chayaramun, Gloria Jesucristo, kawsasqaykuman, Señor, wawaykunata, iskay wawaykunata hapirun, Gloria Jesucristo. Paykunawan, aleluya, kuskam kawsarqaniku, kuskam mikurqaniku, chullalla misapi, aleluya. Chayna kachkaptiykum, Gloria Jesucristo, paykunaqa unaycha kanku, chayna ña tusllam, gripillam nispan. Hinaptinqa mastaña manaña sanoyayta atinchu. Chaymantaqa niniku, prueba urquchikuq porcian kasuri nispan. Rin hinaspanqa, Gloria Jesucristo, chaymantaqa lluqsiramusqa positivo. Aleluya, chay wawayqa niwan, ñuqam culpable kani, mamay, kanan qamta hapirusinkiñachiki nispan niwan. Ñuqa nini, poder Jesús manam hapiwasunchu, manam hapiwanqachu nispay, Tayta Diosmi ñuqanchikwan mañakusun nispayku mañakuniku, Gloria Jesús, Tayta Diosman confiakuy, sanoyankichikmi nispa. Aleluya, ima sumaqmi Tayta Diosman confiakuy, Gloria Señor. Chayna mañakuspa, Gloria Jesucristo, ñuqa nini, Gloria Jesucristo, ñuqa pasaykuni cuartoyman, chaypi mañakuni, Taytay, qanmi kanki, Diosniy, papay, qam yawarllaykiwan, papay, lavaykuway, limpiaykuway, maytuykuway, Señor. Wawaykunata makikimanmi churani, qamya sunqunta tratay, vidanta tratay, gracias, papay, kay unquymanta. Pero qanmi, papay, kachkanki ñuqawan. Papay, si qam munanki hapiwanqa, si manachu munanki, mana hapiwanqachu. Si hapiwanqa hinatin, papay, ima testimoniotataq qusaq, taytay, nispay nini. Chaymi, Gloria Jesucristo, ni ima manchakuypas kanchu ñuqapa vidaypi, Gloria Jesucristo. Kallpay, manchakuy pasaron, Gloria Jesucristo, kallpay huntaramun. Chaymi, Gloria Jesucristo, como cualquiera pesteta hina ñuqaqa pensaykuni, hinaspay, Gloria Jesucristo, mana manchakuspay, Gloria Jesucristo, cuartonkutapas limpiaruni lliw, Gloria Jesucristo, pachankutapas lavaruni, mana, Gloria Jesucristo, pegawanchu chay unquy, Gloria Jesucristo. Ima sumaqmi Tayta Dioswan kay, Gloria Señor, paywan kaptikiqa mana manchakunkichu, aleluya. Tayta Diospa munayninpi mana kay peste hapiykuwanchu, Gloria Señor Jesucristoman kachun, gracias. Ima sumaqmi pay, aleluya. Paywan kasqaqa Tayta Diosqa waqaychakunmi. Si pay munaptinmi hapiwasun, mana munaptinqa mana, Gloria Jesucristo. Kay sumaq sumaqmi kay Tayta Dios obrata ruran. Aleluya, familiaykunatapas. Aleluya, kunan sunqunkuta tocachkan, Gloria Jesucristo, papanchikta mañakuchkani. Aleluya, mana ñuqa dignochu kani. Papá Dios, kaykuna vidaykunapi tratasqanta, aleluya, maravilloso. Tayta Diosman kachun gracias, ñañaykuna, turiykuna. Kay poco testimoniollata willarikamuni, Señor Dios Taytanchik, ñuqapa vidaypi ima obra ruwasqanta, Gloria Jesucristo. Gracias kachun, aleluya. Kaykamalla ñañaykuna, turiykuna, Taytanchik bendecisunkichik hatunpi, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Aleluya, ima sumaqmi Dios Tayta. Gloria al Señor, vidanchikpi obrata ruran, gloria al Señor. Aleluya. Chaynaqa turiykuna hinallaya puntaman risun, gloria al Señor. Kusikuywan, aleluya, Dios Taytata yupaychastin. Aleluya. Hermananchik Anita Quispe kurukunawan takiykachiwasun, gloria al Señor. Huk kuruta takiykusunchik hermananchik pasaykamunankama, amén. Gloria al Señor Jesús, aleluya. Jehová kanchaqni, salvallawaqni, Dios nillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Jehová kanchaqni, salvallawaqni, Dios nillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Pitach manchayman, pitach manchayman, Dios nillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Pitach manchayman, pitach manchayman, Dios nillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Jehová kanchaqni, salvallawaqni, Dios nillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Jehová kanchaqni, salvallawaqni, Dios nillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Pitach manchayman, pitach manchayman, Dios nillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Pitach manchayman, pitach manchayman, Dios nillaymi kallpanchawan kawsanaypaq. Aleluya. Aleluya, chayna hermananchik Anita, takiykachiwasun kurukunawanpas. Amén, gloria al Señor. Dios taytanchik, saminchasunkichik, ñañaykuna, turiykuna, llapallan Facebook ukuntakama hawakamuqkunatawan. Amén, gloria al Señor. Ñuqamanpas hatun bendicionta Tayta Dios quykuwan, qamkunawan kuska kurukunawan yupaychaykunanchikpaq. Amén. Maypi kasqaykipi ñañaykuna, turiykuna, qamkunapas yupaychaychik taytanchikman. Amén. Gloria Señor, aleluya. Yupaychaykim Taytallay, hatun Dios, atiyniyuq Dios, aleluya. Gracias Taytanchikma kachun ñañaykuna, turiykuna, aleluya. Ukunchawtawanra Dios Taytapa makinpi kachkanchik. Aun kay sasachakuy tiempokunapi, gloria Señor, aleluya. Yupaychasunchik ñañaykuna, turiykuna, gloria al Señor, aleluya, amén. Gloria a Dios. Gracias Taytay, gracias Dios mi Jesús mi pasumaq sutillampi kuyaywanmi salvaykullawanki huchaymanta wañuykullaspayki. Kuyaywanmi salvaykullawanki huchaymanta wañuykullaspayki. Mana serviq runa kachkaptiymi hatun Dios ni kuyaykullawanki. Yachaytam mañakamullayki munasqayki ñuqa ruranaypaq. Yachaytam mañakamullayki munasqayki ñuqa ruranaypaq. Huchallapim ñuqa purirqani, viciollapim ñuqa kawsarqani. Qam Dios nimi hatun kuyakuywan churikiwan salvaykullawanki. Qam Dios nimi hatun kuyakuywan churikiwan salvaykullawanki. Huchallapim Santo munanim ñuqawan purinaykita. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Runa masillay chiqnispa kamiwaptinpas, Cristo kuyayta quykuway kuyallanaypaq. Runa masillay chiqnispa kamiwaptinpas, Cristo kuyayta quykuway kuyallanaypaq. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Aylluykunawan qamllata servikunaypaq. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Aylluykunawan qamllata servikunaypaq. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Aleluya, gloria al nombre del Señor. Ñañaykuna, turiykuna, maypi kasqaykipi Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Aleluya. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Aleluya, aleluya. Qanman kachun gloria, tukuy alabanza. Gloria al nombre del Señor. Tarikunchik sasachakuy tiempopi ñañaykuna, turiykuna. Pero manam Tayta Dios saqirwasunchu. Chaypi ni Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Aleluya. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptiypas, Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptiypas, Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Unqusqaña sapallay tarikuptiypas, Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Unqusqaña sapallay tarikuptiypas, Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptiypas, Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptiypas, Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Kunan puni akllakuyku pim sirvinaykita, ñuqallayqa wasintin. Gloria al nombre del Señor, aleluya, aleluya, gloria a Dios. Amén, kuyasqay turi ñañaykuna ñuqawanqa kaykamalla. Dios taytanchik saminchasunkichik, hermananchik Raquel puntaman, amén. Gloria a Jesús, aleluya. Aleluya, gracias Taytallay. Aleluya, hatunmi kanki, Señor Jesús. Aleluya, gloria al Señor, turiykuna ñañaykuna, amén. Aleluya, huk especial taya, gloria al Señor. Ñañanchikkuna takiykunqa Dios taytaman, aleluya. Chaykama preparakamunankama, gloria al Señor, takiykusun huk kuruta Dios taytaman, aleluya. Gracias, Señor Jesús, aleluya. Wakpiñam suti qillqasqa, wakpiñam suti qillqasqa, quriwanña qillqasqañam, qillqasqaña, qillqasqañam, quriwanña qillqasqañam sutillay kachkan. Cristoqa kutimunqañam, Cristoqa kutimunqañam, quriwanña qillqasqañam, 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 quriwanña qillqasqañam sutillay kachkan. Trompetan waqamunqañam, trompetan waqamunqañam, quriwanña qillqasqañam, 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 quriwanña qillqasqañam sutillay kachkan. Libroqa kichakunqañam, libroqa kichakunqañam, quriwanña qillqasqañam, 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 quriwanña qillqasqañam sutillay kachkan. Quriwanña qillqasqañam, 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 quriwanña qillqasqañam sutillay kachkan. Aleluya. Gloria al Señor Jesús. Hermananchikkuna ñuqanchikwan, amén. Amén, gloria a Dios. Dios taytanchik saminchasunkichik ñañaykuna turiykuna. Ñuqaykupas taytanchikman yupaychaykusaq huk especialwan, amén. Gloria a Dios, aleluya. Jesús nillay, Jesús nillay, munasqaykipaq kawsachikuway, akllakusqaykim kallani, llampu sunquyuq kayta munani, munasqaykipaq. Turiykuna ñaykuna, aleluya. Hatun bendicionmi ñuqapaq, gloria al Señor, kay devocional dirigi, aleluya, Dios Tayta munasqanman hina, aleluya. Chay kusikuywan ya turiykuna ñaykuna kunan horas chayaramunña hora Dios Taytapa palabran uyarikunanchikpaq kunan tardipi, gloria al Señor. Ñuqapaq hatun bendicionni siervanchik Esther Castilloman presentaykuy, amén. Dios Tayta saminchasunkichik turiykuna ñaykuna, sierva ñawpaqman Dios Taytapa palabranwan, amén. Amén, amén, gloria a Dios, amén. Dios Taytanchik saminchasunkichik llapallaykichik, amén. Aleluya, gracias hermana Raquel, kay punchawmi Tayta Diosninchikpa punchawnin, sumaq punchawnin, damakuna sumaqllataña, paykuna ñawpaqman apachkan kay serviciota, amén. Napaykuykichik llapallaykichikta, hinaspapas napaykuni llapallan llaqtakunata mayman chayasqanchikta Tayta Dios saminchachun. Kachkantaqmi, aleluya, achkallaña saludukuna apachimuwanchik, aleluya, kay plataforma redes sociales nisqanpi, Facebook nisqanpi chaskiykukusunchik, kaypim napaykamuwanchik Angélica Conde, Tayta Dios saminchasunki Angélica, amén. Ketty Machacuay Contreras, amén. Gracias, saluduykimanta. Chaskikunchikmi kay sumaq saludukunata. Victoria La Fuente, Tayta Dios saminchasunki. Victoria Rafael Centeno Estrada, Tayta Dios saminchasunkichik. Celia Yachi, amén. Kusikunchikmi familia Payarku, chaypi kachkanku, llapanku. Benjamín Ruiz, aleluya. Chaskikunchikmi kay saludukunata. Ani, amén. Ya, Hayana Kanchari, Limache. Amén. Aleluya, Leonidas Guisado, Tayta Dios saminchachun, hermanonchik Leonidas, María Mamani, Samuel de la Cruz, Yola Quispe, Basi Mamani, Maxi Salazar, Maura Inostroza, Tayta Dios saminchachun. Chaymantapas kachkanmi kaypi Maura Inostroza, munan amén, kay pay saludamuwachkanchik, Bray, amén, waka, Selva lawmantaraq, Bray, amén, Tayta Dios Kimbiri llaqtamanta, Tayta Dios saminchachun Kimbiri llaqtata, suma sumaq llaqta Kimbiri kachkantaqmi, obrapas Kimbiri llaqtapi, Tayta Dios almakunata salvachun chaypi, ñañallaykuna, mañakusunchik Kimbiripaq, amén. Maura Inostroza, gracias, saluduykimanta, Tayta Dios saminchasunkichik. Chaymantapas Elizabeth Tomaya, amén. Elizabeth Tomaya, Tayta Dios saminchasunki, Elizabeth, amén. Paypas mañakamun, aleluya, ñañankunapaq mañakunanchikpaq. Tayta Dios saminchasunki, Elizabeth. Chaymanta kay mensaje tukuruptinmi mañakusunchik llapallan quechua rimaqpaq, amén. Ayllunchikkunapaq, ayllunchikkunam suyachkan mañakunanchikta, ari paykuna wakinkuna sano purichkanku, pero manam librichu. Mañakunanchikmi Tayta Dios waqaychananpaq. Amén. Kichaykusunchik Diosninchikpaq qillqanta ñañallaykuna, turallaykuna. Marcos libropi kay mensaje ama manchakuychu, kawsanmi Taytanchik. Imamanta manchakusun kawsaq Diosninchik ñuqanchikwan kachkan. Chaymantam kunan rimasunchik. Wakinkunam kawsanku mana taytayuq hina sapallanku llakipi, waqaypi, hamunqa sasachakuy imapas hamuchun, kachkanmi Diosninchik ñuqanchikwan. Manam payqa saqiwasunchu. Aleluya. Kaypi ari kichaykusun Marcos libropi llapallanchik, runasimi rimaqkuna kichaykuychik Diosninchikpa qillqanta. Bibliata, amén. Bibliam kan quechuapi, kanchu, ari kanmi Biblia quechuapi, chaypi qampapas makiykipichu, castellanuchu, pero kichaykuy Diosninchikpa qillqanta. Ñuqapa Bibliayqa quechuapi, amén, quechuapi. Qamkunaman leyiykusaq, kunanpuni Marcos capítulo 6, amén, verso 45, 52. Amén, quechuapi, suqtaraki, patachi, uchukcharaki, 45, 52 kama. Amén, chay taksachakuna. Amén. Patachin sutin. Raki suqta. Aleluya. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, aleluya, liykusaq Diosninchikpa qillqanta. Amén. Aleluya. Gloria al Señor. Amén. Ninmi kaynata Diosninchikpa qillqan. Chaymantam Jesusqa discipulunkunata boteman yaykuchirqa puntaspanku quchata chimpanankupaq, chaynapi llapa runakuna avianankamam Betsaida llaqtaman rinankupaq. Llapa runakuna pasakuptinkuñam Jesusqa urqu lawman rispa Diosta mañakunanpaq. Tutayaruptinmi boteqa quchapa chawpintaña richkarqa. Jesusñataqmi qucha patallanpiraq sapallan kachkarqa. Discipulunkunatam rikururqa ñakariyllawanña yaku hachisqankuta, paykunaqa ñakarichkarqaku contrankupi llumpayta wayramuptin. Yaqa gallo waqaytañam Jesús paykunaman asuykurqa, yaku hawanta puristin puntarunanpaq hina. Discipulunkunañataqmi yaku hawanta puriqta rikuruspanku manchachikuqpaq hapispanku, manchachikuspanku hapispanku qaparirqaku. Qaparirqaku llapallan, mancharikurqaku. Llapallanku mancharikuptinkum Jesusñataq nirqa: Qarinchakuychik, ñuqam kani, ama manchakuychikchu, nispa. Boteman Jesús saqiruptinmi wayra tanirurqa. Discipulunkunañataqmi admirasqallaña qawarqaku. Sunqunku rumiruptinmi paykunaqa mana entienderqakuchu tantakuna mirachisqanwan Jesuspa imam yachachisqanta. Taytallay Diosllay, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza, papallay. Aleluya, qanmi kawsanki, qanmi hatun Dios kanki, qanmi papallay ñuqaykuwan sapa punchaw qillqaykipi nisqanpinapas. Taytallay rimapayay kay runa simi rimaqkunata, wischuy llapa supay llapa mana allinta, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Taytallay Diosllay, aleluya, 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 taytay. Gracias kay sumaq qillqaykimanta. Qanmi kawsanki, taytallay. Imamantam ñuqayku, imanasqam ñuqayku manchakuymanku? Imatam ñuqayku manchakuymanku? Qanmi ñuqaykuwan, taytay. Entiendichiy wawaykikunata, qarinchakunanpaq, taytallay, allin kawsanankupaq, qampi hapipakunankupaq, taytallay. Gracias, Señor. Iñiyta quwayku llapaykuman, laduykupim qam kachkanki, taytay. Gracias, gracias. Amén y amén. Aleluya. Haykam amén ninkichik, amén. Payman gloria, alabanza. Gloria kachun taytanchikman. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya. Kaypim kachkan Jesucristunchik lamar quchapa hawanpi purispa. Aleluya. Kay tayta Diosninchikpa qillqanqa chiqappunim ñañaykuna turaykuna. Manam yanqachu Diosninchikpa qillqan. Entiendenanchikpaq, ama manchakunanchikpaq. Kay discipulunkunam ancha rumi sunqu karqaku. Imaynaraq kay discipulunkuna karqa kayna? Paykuna rikurqa imaynam Señorninchik Jesucristo achka achka runata mikuchirqa. Payta rikuruspankuqa llapa runallañam qatirqa. Amén. Discipulunkuna nirqa, maymantataq kunan mikuchisun kay llapa runata? Paykunata chaypi milagrota ruwarqa. Amén. Chaypi nirqa, manachu kan mikuykunaykichikpaq? Manam kanchu. Kachkan, aleluya, kimsa tantacha, iskay challwacha. Apamuy. Chaytam pay, aleluya, Tayta Diosman graciasta quykuspa. Aleluya. Amén. Karqa hatun, hatun milagro chaypi. Imataq pasarqa? Yaqa chaypi karqaku, yaqa 300 achka achka runakuna. Amén. Qarikunalla mana warmikunata yupasqa achka karqaku. Aleluya. Hinaptinmi Tayta Dios mikuchirqa. Chayta Tayta Dios chay kimsa tantata, iskay challwata Tayta Diosman graciasta quykuspa. Aleluya. Chaypi quykuyta qallarirqa. Discipulonta qayaspa, kay mikuchiychik, kayta quychik, quychik, tantata partiq, tantata partiq, challwata partiq, chayna, pero mana tukurqachu llapachallanman mikuchirqa. Amén, hatun Dios. Amén. Pero paykuna chay botepi kachkaspa mana riqsirqakuchu pay hamusqanta. Mana riqsirqakuchu. Pay purirqa, por pay karqa hatun atiyniyuq Señorninchik Jesucristo. Lamar quchapi, kay botepi qawaykuspa pasarqa, por paykuna kachkarqa sasachakuypi. Wayra hamusqa, hinaspa boteta yaqa, amén, tikrananpaq hina karqa. Pero paykunaña rikuykusqaku Cristota hukta hamuqta, pero mana nirqakuchu Cristonchik hamuwachkanchik yanapawananchikpaq. Ñuqanchikqa sasachakuy hamuptinqa ninanchikmi, Cristom yanapawasun, paymi ladunchikpi. Paykuna rikurqa hatun milagro, milagroso kasqanta, ladunpi kasqanta, hinaspapas mana riqsirqakuchu. Hinaspa aswan manchakurqaku. Manchakurqaku, achachallaw, pitaq kay tuta karqa, tuta yaqa wallpa waqay hina, amén. Imay horasmi wallpa waqan, amén. Wakinkunachu 3 de la mañana, 2 de la mañana, pero Cristonchik quedarqa mañakunanpaq, Cristonchik karqa llumpay mañakuq, Tayta Diospi hapipakuq. Gloria a Dios. Chay chayaykamuptin qapariptinku pay nirqa, ama manchakuychikchu, ñuqam kani. Aleluya, chay yaykuykurqa, pay tiyaykuptin manaña karqachu wayra nimapas. Amén. Pero paykuna kusikurqa. Imatam kaypi Tayta Dios yachachiwanchik? Tayta Dios yachachiwanchik ñuqanchik iñiyniyuq kananchikpaq. Iñiyniyuqmi kananchik. Manam qam mana chay rumi sunqu runakuna hina kawaqchu. Sasachakuy kanqa. Ninaykim, Tayta Diosmi yanapawanqa, Tayta Diosmi urquwanqa kaymanta. Paykuna yacharqa, quizás paykuna ninman karqa, Cristo hamuchkanña, ñuqanchikwanmi pay hamunqaña, payqa saqiwachwanchu ninmanku karqa, pero mana piensarqakuchu, aswan manchakurqaku, Cristo ña ladonpiña kachkarqa. Ama manchakuychu pruebapi, ama manchakuychu sasachakuy chayamuptin, aswan niy Cristota hayakusaq. Paykuna mana hayakurqakuchu, upallalla kaspanku aswan manchakurqaku. Chay upallalla kayqa manam valinchu, ñañaykuna, turiykuna. Sasachakuy chayamunqa, mañakunayki. Pita mañakunayki? Tayta Diosta, Jesucristopa sutinpi. Yanapaway, Tayta, yanapaway. Wischuy kay mana allinta, kay unquyta wischuy. Imam qampa sasachakuyniyki? Imam qampa sasachakuyniyki? Qam yachankim ima sasachakuyniyki kasqanta. Qullqichu faltasunki? Unquchkankichu? Wawaykichu waqachisunki? Imam kachkan problema qampi? Aleluya. Amén. Sichu qampi kachkan problema, entonces qam Tayta Diosta ninayki, papallay, yachachiway. Diosllay, yanapaway. Paymi asuykamusunki. Gloria a Jesús, aleluya. Isaías libropi 41 Dios, 41 10, amén. Ima ninmi Tayta Diosninchik? Amén. Sasachakuyqa karqa, kay pachapi ñuqanchik kasun, manam faltanqachu sasachakuy. Hamunqam sasachakuy. Señorninchik manaraqpas kay pachaman hamuchkaptin, aleluya, sasachakuy karqa tukuy tiempo. Imaras hamurqa sasachakuy? Satanás mana allin runakunata wañuchinanpaq, runakunata unquchispa, runakunata guerraman churaspa. Amén. Llakillaña karqa. Pero profeta Isaías rimapayarqa profeta Isaiasman Tayta Dios. Hinaspa nirqa payta, ama manchakuychu. Profeta Isaías manchakurqa porque karqa enemigonkuna achkallaña chay llaqtapi, Israel llaqtapi runakuna munarqachu Tayta Diosman hapipakuyta, Tayta Dios kawsaq Diospi iñikuyta mana munarqachu. Imaynam kunan tiempokunapipas runakuna wischupakunku, ayllunchikkuna mana munanchu, ñuqanchik a veces ninninchik, taytay qam hamurunkiña, imaynataq kanqa ñañaykuna, turaykuna, hinaspa wañuruspapas imaynataq huchanpi wañuspa infiernoman pasanqa alman, amayá taytay ñuqanchik manchakunchik, preocupakunchik. Amén. Pero Tayta Dios nirqa ñuqanchiktapas niwanchik, ama manchakuychu, ama manchakuychu, ñuqam qanwan kachkani. Chaytam qam yachanayki, qam sichu qam ña Cristota chaskirukunkiña, Cristowanña kawsachkanki, imata manchakunayki? Cristo ladoykipi kachkan. Paymi qamta yanapasunki. Paymi, aleluya, qanwan kachkan kuska. Ama manchakuychu, qam ama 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 hukmanyaychu ninmi. Hukmanyanchik a veces problemachakunawan, imachakunawan, pero mana hukmanyananchikchu. Aswanmi kallpanchakunanchik, aswanmi iñikunanchik. Chayta munan Tayta Diosninchik. Ama hukmanyaychu. Ñuqam kani Diosniyki. Qamtam ñuqa kallpanchayki. Manam qamtaqa saqisqaykichu. Qamtaqa laduykipim kasaq, yanapasqayki, yanapasqayki nirqam. Gloria kachun taytanchikman. Kay promesakunatam ñuqanchik umanchikman churananchik. Imataq qampa umaykipi? Imam umaykipi? Qullqi, problema. Problemaqa umaykipi kanmanchu. Tayta Diospa chakinman churay. Umaykipiqa kanan, sunquykipiqa kanan Tayta Diospa palabran. Tayta Diospa palabran sunquykipi kaptinmi qam hawka kawsakunki, kusisqa kawsakunki. Tayta Diospa voluntadninqa ñañaykuna, turaykuna, Tayta Diospa llaqtanpaqa kusikuyllam. Manam arí hamunqa tiempo, waqakuy tiempo, Tayta Diospa qayllanpi waqakusunpas. Amén. Runakuna cambiaptinchik. Amén. Sasachakuy hamuptin. Aleluya. Ñuqanchik waqasun Tayta Diospa qayllanpi. Paymi ñuqanchikta yanapawasun. Haykam amén ninkichik. Imamanta ñuqanchik. Aleluya. Gloria al Señor. Llakisun. Mana llakichwanchu. Amén. Chayna kusisqa kaptinchikmi mana chay unquykunapas hamuwasunchu. Si qam llaki llaki kanki, preocupación kanja vidaykipi. Amén. Aleluya. Chaykunaqa hamunsi chaynaman chayna mana fuerzan kanchu, facilchalla yaykurun chay chay mana allin chay virus. Amén. Chaymi kusisqa kawsananchik. Kusikuy. Imapitaq kusikunki? Tayta Diospi kusikuy. Yupaychay Tayta Diosta. Yupaychay, alabay Tayta, kusikuy. Kay hermananchik Anita ima sumaq sumaqta takin, aw? Cantantekuna ñuqanchik Tayta Dios alabaqkuna sumaqllaña paykunan kusikuspa kawsanku. Llapallan Tayta Dios alabaqkunan kusikunku. Sichu mana alabanqaku manam kanchu gozo, mana kanchu kusikuy. Alabay Tayta Diosta. Ama qam permitiychu saqra mana allin simiyki taparunanta. Ama permitiychu. Qamqa aswan Tayta Diosta yupaychay. Takikunata yachaspayki. Hinaspayki yuyariy, paymi ñuqanchikwan. Cristonchikmi ñuqanchikwan. Aleluya. Sientinchikmi presencianta, Tayta Diospa presencianta. Iñiykuy, iñiykuy. Aleluya. Pitaq Diosninchikqa? Kanchu Dios? Arí. Pimantaq Dios rimapayarqa? Moisés, siervo Moisés. Aleluya, kay ñawpaq tiempo. Aleluya. Kay llaqta, Israel llaqta karqa esclavo. Chaypimiki Moisés, Tayta Dios akllarqa. Hinaspam nirqa, Moisés, Moisés, qayarqa. Amén. Chay Éxodo libropim kachkan. Pay nirqa, pitaq kanki? Ñuqam kani. Pero pi, imam sutiyki? Nispa tapukurqa. Ale pay chay Éxodo 3:14, paysi nisqa, aleluya, ñuqam kani kay kaq. Éxodo 3:14, amén. Kichaykuy Éxodo 3:14. Ima nirqam, aleluya, Tayta Dios. Ima nisqam Moisés nirqa, pitaq kanki, Tayta? Pitaq kanki? Wakinkuna mana ninchu, imaynataq Dios? Mana ñuqa yachanichu. Kaypim nin Tayta Dios palabra. Chaysi Dios nirqa Moisesta, ñuqam kani, hina kaqllam. Chaynaqa Israelpa mirayninkunam miraykinuwanmá ninki, ñuqam kani. Sutiyuqmi qamkunaman kachamuwan nispa. Gloria al Señor. Ñuqam kani. Castellanopi yo soy. Ñuqam. Pay sapallanmi. Aleluya. Ñuqam kani ninkim paykunata. Amén. Ñuqam kani niqmi, kawsaqmi kani, sapallaymi kani, niykamuy Faraonta. Paymi kachamuwan. Aleluya, kay llaqtayta kacharinaykipaq, hinaspa. Aleluya, libre kanankupaq. Gloria kachun Taytanchikman. Amén. Aleluya. Ama manchakunachu ñañaykuna turaykuna. Salmista nirqa kaynata. Salmo 56:3. Amén. Ñuqaqa mana manchakunichu. Imarayku mana manchakunichu? Tayta Diospi confiakusqayrayku. Confiakuy Tayta Diospi. Payta sunquykiman churay. Aleluya. Umaykimanpas churay. Hinaspayki niy sunqu, aleluya, sunquykipi, pensamientoykipi niy, Taytay, qammi kawsanki. Diosllay, qamtam kuyayki. Papallay, qammi kanki. Aleluya. Willasqayki, wakinkunam mana yachanchu, maypitaq yachasun Tayta Dios kawsasqanta. Imaynapitaq yachanchik? Pero qhawariy kayta, Joseymanpas rimarqam. Aleluya. Pitaq karqa Josué? Josuemi karqa. ayudante, pipa ayudante, Moisespa yanapaqnin. Amén, wañurukurqaña Moisés. Hinaspa rimapayaykurqa kikin, kikin Tayta Dios rimapayaykurqa payta. Amén. Aleluya. Payta, payta nirqa. Josué nispa nirqa payta. Serviqniy Moisesmi wañurukunña. Amén. Serviqniy, verso 2, capítulo 1 de Josué. Serviqniy Moisesmi wañurukunña. Kunanyá chimpay kay Jordán mayuta. Kay runakunapiwan chaynapi Israelpa mirayninkunaman qusqay allpata qam yaykunaykichikpaq, nispa nirqa. Kikin Dios rimapayarqa Josueta. Hinaspa nirqa, chay allpaqa qamkunapaqmi kanqa. Aleluya. Hinas verso 5pi nirqa, kawsanayki punchawkamaqa manam pipas venceyta atisunkichu. Moisés qayta hinam qamtapas yanapayki. Manam saqisqaykichu, nitaqmi haykapipas dejasqaykichu. Amén. Cristonchik siempre ñuqanchikta prometiwarqanchik sapa punchaw ñuqanchikpaq, ñuqanchikwan kananpaq. Tayta Diospas prometerqa Josueta, prometerqa Josueta, Moisespa yanapaq ale kawsanayki punchawkamam pipas mana ñawpaqnikiman, manam pipas qamta venceyta atisunkichu. Enemigokuna kanmi siempre. Pero Tayta Dios kachkan ñuqanchikwan, manam venceyta atiwasunchu. Iñinkichu manachu? Manam atiwasunchu pipas venceyta ñuqanchiktaqa. Tayta Dios ñuqanchikwan kasqanrayku. Manachu chaywan kusikunki? Pitaq vencichkasunki? Sichu qam vencichkasunki, entonces mana confiakuchkankichu Tayta Diospi. Mana ninkichu Taytay ñawpaqniypi churakuy, qam Taytay defiendeway, qam yanapaway. Chaytam qam ninayki. Aleluya. Manam saqisqaykichu, nitaqmi haykapipas dejasqaykichu. Manam dejawasunchu Tayta Dios. Chiqapchu kanki Tayta Diospa wawan? Chiqapchu qam Cristota chaskirukunkiña? Chiqapchu qam mañakuchkanki? Chiqapchu qam vigilakuchkanki, ayunakuchkanki, tutamantapas matutinokunapi qam Tayta Diosta qayakuchkanki? Pitam qayakusun? Pim yanapawasun? Pay sapallanmi, Diosllanchikmi. Amén. Paymi rimapayawachkanchik kunan ñuqanchiktapas. Niwachkanchik ama manchakuychu, mana manchakunaykichu. Imaynam discipulunkuna manchakurqa. Amén. Pay, paykunam piensanman karqa, ama manchakusunchu kunachallanmi Jesús hamunqa, manam pay munanqachu pay ñuqanchik wañunanchikta, pisinanchikta, mana munanqachu. Hamurunqa ñuqanchikwan kunallan hamurunqa, pero manam paykuna piensarqachu. Aswan Cristo hamuchkarqa paykunaman manchakurqaku. Wakinkuna manchakunku, manam Cristota chaskiyta munanichu, manchakuni, manchakuni, capaz huchaparukuyman, capaz fallaruyman. Amam chay, chay saqram churarusunki chay umaykiman. Manam fallankichu, chiqapuni Tayta Dios kuyas, kuya, payta kuyaspaqa manam fallankichu. Sichu sunquykipi kan llutankuna, iskay uyakuna, aleluya, mana allin kawsaqkuna, huchasapa, hucha, hucha, hucha kuyaqkuna, wakin huchata kuyan, huchapakuyta munanku, traguchata tomayta munanku, amén, munankuchu tusuykunata gustan, warmiyuq, iskay warmiyuq, millay kawsaypi kawsanku, evangeliota uyarikunku, mana, mana, mana munaymanchu ninku, manam atiymanchu, manchakuni, manchakuni, mana chayqa mana rumi sunquya kanki, mana manchakuchwanchu, aswanmi ninanchik Tayta Diosta, Taytallay, gracias, ñuqaman Taytay yanapayta munawanki ñuqata, Taytallay yanapaway, munanim qamta qatikuyta, chayna niptiykim Tayta Dios aswan kusikunqa hinaspa yanapasunki. Imaynam Josué uyariykurqa upallachalla Tayta Dios rimapayaptin. Ima sumaqtam pay nirqa, manam pipas vencesunkichu, qanwanmi kasaq. Qanmi kunan kanki Moisés hina, qanmi apanki kay llaqtata, chay Canaán sutiyuq, chaypim qam rakinki kay, aleluya, llapallan Israel llaqtaman. Amén. Gloria al Señor. Tribukunatam qunki kay allpata wakniman hukta hukta qanmi, qanmi chayta rakinki nispa. Amén. Chaymi verso 6 nirqa ñuqanchiktapas niwanchik, qarinchakuyya, qarinchakuspayá kallpanchakuy, qarinchakuy, valienten kananchik. Amén. Qanmi kay runakunaman kay allpata herencianku kananpaq partinki. Kay allpaqa qunaypaqmi abueloykichikman jurarqani. Aswanqa kallpanchakuspaykiyá qarinchakuy, chaynapi serviqniy Moisespa kamachisqaykunata ruwanaykipaq. Gloria al Señor, aleluya. Gloria a Jesús. Chaymi qam yachachkanki, aleluya. Quizás qam kanki huk líder, amén, predicachkankiña kay qillqata. Qam wañurunki huk kanqa. Amén. Yachachisqayki, chaymi yachachinanchik runa masinchikkunata kay qillqa yachananpaq. Amén. Aleluya. Kasu, amén. Yachachikuyniykunatayá ama pantaspa kasukuy, chaynapi tukuy kawsayniykipi allin kanaykipaq. Tayta Dios yachachiwasqanchik kachkan qillqanpi. Chaytam kasukunanchik allin kay pachapi ñuqanchik kawsananchikpaq. Haykam kusikunkichik. Sasachu Tayta Diospa qillqan kasukuy? Sasaqa aychanpi puriqkunapaq, iskay uyakunapaq. Pero Tayta Dios kuyaqkunapaqa manam sasachu, facilchallam. Kusikunchikmi Tayta Diospa, Tayta Dios niwasqanchikwan. Kay libropi yachachikuykunam hinalla rimanki. Imatam rimananchik? Qillqa, Tayta Diospa qillqanta. Hinalla rimanki ninmi. Kayman hinallam taqmi tuta punchawpas yuyaymananki. Chaynapi kay libropi qillqasqanman hina ruranaykipaq hinaspa kasukunaykipaq. Hinaptinqa tukuy rurasqaykipas allinmi karqa. Allinmi kanqa. Aleluya. Imatam nin Diosninchik? Kay qillqapi nisqanta yachaspa nisqanman hina kasukunanchis, kasukuspanchik purinanchikpaq. Chayna kaspaqa allinsi kawsakusun, kusisqam kawsakusun. Aleluya. Aleluya. Chaymi nin Tayta Dios, ama qam qilla kaychu, ni mawla kaychu, qarinchakuy, fuerzata hapiy, hinaspa qatiway, haykam kusikunkichik. Aleluya. Chaymi pay riqsichikun, Tayta Dios rimapayakunmi. Gloria kachun Taytanchikman. Aleluya. Rimapayawanchikmi ñañaykuna. Rimapayasunkichu qamta sapa tutallamanta. Maypi arí palabranpi. Sichu qam leenki Bibliata, pay rimapayasunki. Sichu mana leenkichu, manam rimapayasunkichu. Siemprem leenanchik Diosninchikpa qillqanta. Paywan kawsananpaq sapa punchaw. Sapa punchaw, mana domingollapichu ni kanqa servicio quechuapi. Sapa punchawmi leenayki. Sapa punchaw. Imaynam qam yakunayachikunki, chaynam yakunayachikunayki Tayta Diospa qillqanmanta. Manachu munanki qillqanta leykuyta, pero ni Tayta Dios, Taytay munanim qillqayki liyta. Yanapaway, yanapaway. Chaypim kachkan allin kawsay. Chaymi qam yanapanki wakinniykikunatapas, aylluykitapas, llaqtamasiykitapas. Chayta munan Tayta Dios. Ñuqanchik kachkanchik último tiempokunapi. Cristonchik hamunqaña uqariqninchik, aleluya, aswan mastaraq ñuqanchik hapipakunanchik, aswan mastaraq paypi ñuqanchik confiakunanchik. Amén. Gloria al Señor. Imanintaq Filipenses 4, kichaykuy Filipenses 4, 6, 7. Amén. Aleluya. Chaypim Tayta Diosninchik, gloria a Jesús, rimapayawanchik, ñuqanchik, aleluya, paypi confiakunanchikpaq. Ama ñuqanchik, aleluya, kikillanchikpi confiakunanchikpaqchu. Filipenses 4, 6, 7. Kichay Bibliata, yachanaykipaq, ninmi kaynata. Ama ya imamantapas afanakuychikchu. Runakunam purin afanpi, afanpi mankanñachu hawkayay. Afanllapi imata mikusun, llamkamusaq, kaynasun, waknasun, kanchu. Pero chaypim afanlla. Pero Tayta Dios nin, ama ya imamantapas afanakuychikchu. Aswanqa orakuspaykichikyá lliwta Diosman willakuychik, hinaspayá payman graciasta quychik. Willakunanchikmi ima necesidad kaptin, hinaspanchik gracias taytay ninanchik. Gracias papallay. Ñuqanchik mañakuptinchikqa pay quwasunmi. Payqa uyariwanchikmi. Payqa ladonchikpim kachkan. Imamantam qam llakinki? Manachu kan mikunaykipaq? Mañakuy Tayta Diosta. Manachu kan llamkayniyki? Mañakuy. Chaymi ñuqanchik kusikunchik achka kay runasimi rimaqkuna wasinpi, chakranpi kapuchkan sembrillo, sumaqllaña animalninpas, sumaq hatun bendicionwan purichkanku. Kay Limapiñataq wakinkunapas llamkaynin kachkan, pero pipataq mana kanchu llamkaynin, mana iñiqkunapaq ya, piña piña puriqkunapaq. Amén. Mana Tayta Diosta allin allinta Tayta Diospa qayllanpi mana allin ruwaqkunapaqmi, pero ninmi ama imamantapas afanakuychikchu. Amañam afanakunkichu. Amén. Imamantam llakinki, imamantam manchakunki, imamantam qam chayna purinki, Tayta Diosninchik kawsachkan, Taytanchik kachkan ñuqanchikwan. Chaymi rimapayawanchik qillqanpi. Kay claro y clarota. Orakuychik, Diosman willakuychik, hinaspa payman graciasta quychik. Hinaptinqa Diosninchikmi hawkayachisunkichik runakunapa mana entiendiy atina hawkayaywan. Chaynapim imamantapas mana preocupacionniykichik kanqañachu, nitaq llakikunkichikchu Jesucristowan huklla kasqaykichikrayku. Ñuqanchikmi kanchik Cristonchikwan huklla. Hukllam kanchik. Pay Cristota ñuqanchik chaskirukunchik, Cristo chaskikusqanchikrayku ñuqanchik hukllaña kanchik. Pay ñuqanchikwan kuska. Gloria al Señor, aleluya. Entonces, imamantam ñuqa aswanmi kusikunanchik. Tayta Dios quwasun hawkayayta runakuna mana entiendenqachu. Kay tiempokunapi, sasachakuy tiempo, kay pandemia ukupi, llapa Cristopi iñiqkuna, ñuqanchik allin willakuy ukupi kay runa simi rimaqkuna, Cristopi iñiq qatikuqkuna, hawkam kachkanchik. Testimoniokunapas suma sumaqllaña. Manam unquypas hamunchu. Puririn unquypa ladunchikkunapi, kay lawninchikkunapi, pero ñuqanchikman chayamuwanchikchu. Imanasqa? Tayta Dios ya cumplen qillqanta. Laduykiman hamunqa wañuy, achkallaña wañunqaku, pero qanmanqa manam chayamusunkichu. Ninmi Salmo 91. Chaypi iñikunanchik ñuqanchik. Wakin runakunam mana munanchu kay qillqapi confiakuyta, mana iñiyniyuq kaspanku, pero ñuqanchikqa confiakunanchikmi. Ñuqanchikqa ñawpaqmanmi rinanchik Tayta Diospa makinman churakuspa, hinaspapas kay qillqata predicaspa, willakuspa, willakuspa. Manam sapallanchikpaqchu kanman kay sumaq mensaje willakunayki. Yachasqaykiman hina willakunayki. Chaypaqmi Tayta Dios qamta, aleluya, salvasunki. Gloria al Señor. Amén. Gloria al Señor. Paymi, aleluya, ñuqanchikwan kachkan, amén. Ima sumaqmi kay palabra. Chaynapim imamantapas mana preocupakunaykichu, nitaq llakikunaykichu. Jesucristowan huklla kasqaykirayku. Sichu qam Jesucristowan huklla kanki, entonces imamantam llakisun. Arí llakichiwanchik ayllunchikkuna, mana Cristota chaskiyta munankuchu, wakinkuna. Llakikunchik taytay imanasqataq mana munankuchu. Imanasqataq imañataq umanpi taytay, imañataq saqrañachu watarun, taytay paskay chay saqrata nispanchik mañakunchik, pero paskanqam Tayta Dios. Paskanqam, aleluya, hinaspapas mañakusqanchikrayku, wiqinchikraykum Tayta Dios obrata ruwanqa ayllunchikkunapi. Pero chiqapuni Cristota qatikuptinchik, chiqapuni makinpi puriptinchik ñañaykuna turaykuna. Amén. Aleluya. Apocalipsis libropipas nichkan, Tayta Dios kawsan. Apocalipsis librota kichay. Amén. Kichachkankichu. Wakinkuna nin, maypitaq Cristo, maypitaq Dios? Kanchu Dios? Arí kanmi. Sabes, paymi nirqa, ñawpaq kaq, kunan kaq, chaynataq hamuq kaq, tukuy atiniyuq Señormi nin. Ñuqam kani qallariypas, tukupaypas, ñuqam kani. Amén. Paymi qallariy, paymi tukupay. Aleluya. Tayta Diosninchikmi hinalla wiña wiñaypaq, wiña wiñaypaqmi. Paymi, aleluya, hamuq, hamunqa. Gloria al Señor. Tukuy atiyniyuq Diosninchik. Paymi kay pachata ruwan. Manam kay pachallatachu. Ya kay tukuy kay kay mundopim kachkan. Aleluya. Amén. Huk manam quechuapi atinichu imaynas kachkan. Aleluya. Kay kay pachapi kay ñuqanchikqa kachkanchik. Aleluya. Manam hawka kay kachkan muyuchkanchik. Amén. Kay pacham kachkan ayripi hina. Amén. Tayta Dios sostiene kay makinwan. sostienen ayripi kachkan intipas, killapas, achkallaña, aleluya, astrokuna kachkan. Tayta Dios chayta manejan, Tayta Dios chayta pay waqaychan. Hatunmi Diosninchik. Allinmi Tayta Diospi iñikuy, ñañallay, turallay. Allinpunim, paymi allin kawsayman apawasun, hinaspapas wiñay kawsayman. Ñuqanchik kawsakusun Tayta Diospa qayllanpi wiña wiñaypaq. Chaymi chuyayananchik, chaymi ñuqanchik kasukunanchik qillqata. Kawsanmi Dios. Kayqaya kaypi niwachkanchik ñuqam kani. Aleluya. Pim pay, qallariypas, tukupaypas ñuqam kani. Castellanopi principio y fin. Payqa kanchu, o fin mana kanchu, paypa qallariypas, tukupaypas. Él es eterno. Wiña wiñaypaq kawsaq Dios. Aleluya. Chaymi Salmo 118, 6, salmista nirqa, Taytay, manam ñuqa manchakusaqchu ima runa ruwanantapas, ruwawanantapas. Qanmi ñuqawan kachkanki, Taytallay. Qanmi kachkanki poderoso gigante hina ñuqawan, nirqa salmista. Ñuqanchik kay pachapi hamun, hamunmi manchakuy, hamunmi llaki, hamunpunim, porque kaypiqa kachkanchik kay saqrap mana allinpa llaqtanpi hina. Tayta Dios churaykuwanchik kayman, pero fuerte kananchikpaq, vencenanchikpaq, arí vencenanchikpaqmi churawanchik. Paymi vencechiwanchik. Imata vencechiwanchik? Mana allinkunata, mana huchakunatapas vencechiwanchik. Manañam huchapakuyta atinchikchu Tayta Dios vidanchikpi kasqanrayku. Ima allinmi chay? Munanchikchu millay vidataqa? Qhipa tiempo o ñawpaq tiempo saqra engañawarqanchik, pero kunan manañam. Chaymi seguro kawsakuchkanchik Tayta Diospa makinpi. Seguro wañukuspapas paywan ripukusun. Sichu manaraq wañukusun, kayllañan Cristo phuyu ukumanta qayawasun, ñuqanchik pasakusun. Raptum sutin chay, rapto de la iglesia. Chaytam suyachkanchik. Chaymi qam ama manchakunaykichu, hinaspam kusikuspayki suyasunchik Tayta Dios. Suyay Tayta Diosta, mañakuy, hinaspayki niy, Taytay, kusichiway, hawkayayta quway, paymi hawkayayta qusunki. Sasachakuy tiempopi, llaki tiempopim kusisqa kawsanki. Ima allinmi chay, ñañallay, turillay. Kay salmista nirqa, ay, Taytallay, qanmi kachkanki ñuqawan. Imatataq manchakusaq? Pitaq manchapitam manchakusaq? Si qam ñuqawan kachkanki, nirqam apóstol Pablo Roma llaqtapi nirqa, sich kachkan ñuqawan Tayta Dios, pitataq manchakusaq ñuqa? Manam pitapas manchakuymanchu, nispa. Amén. Aleluya. Chaymi apóstol Pablo, aleluya, discípulun Timoteo sutiyuqta nirqa, amam qamqa mawlayanaykichu. Manam Cristoqa quwarqanchikchu espíritu, mawlayay espiritaqa, payqa quwarqanchik atiyniyuq espirituta. Aleluya. Chaypim kachkan Segunda de Timoteo. Kichaykuy Bibliaykita munaspaykiqa. Amén. Segunda de Timoteo, aleluya, 1:7. Kaypi nirqa, aleluya, kaypi, Diospa espirituntaqa quwarqanchik manam manchakunanchikpaqchu. Ñachu Espíritu Santo vidaykipiña? Maskay Espíritu Santota. Manam pay quwarqanchikchu manchapakananchikpaq o manchakunanchikpaq, mana, mana. Aleluya. Aswanqa atiywan, kuyakuywan hinaspa allinta qawakuspa kawsananchikpaqmi. Amén. Allinta qawaspa, allinta ñuqanchik kikinchikta qawakuspa allinchu purichkanchik, chayna purinanchikpaqmi quykuwanchik Chuya Espirituta. Ñuqanchik rimanakunanchikmi kikinchikpa, allinchu kachkani taytay, allinchu purichkani taytay, mana allin kaspaqa suti riqsilla qam yachanki. Imata ruwanayki? Pampachaway taytay, pampachaway, musuqyachiway, chuyayachiway. Ñuqa manam kaypi quedayta munanichu. Ñuqaqa taytay qanwanmi ripukuyta munani wiña wiñaypaq. Salvacionqa personal, sapanchikmi. Amam qamqa wakinkunam kachkan chiri chiri, wakinkunam kachkan wañu wañu kikin, pero predicaykuchkanku, almakunata kuyaykuchkanku, pero paykuna mana allinchu. Chaykunatam Tayta Dios salvachun, pobrekunalla mana cuentata qukunkuchu mana allin kawsasqanta. Kikinchik ñuqanchik qawakunanchik, imaynin apóstol Pablo, qawakuychik kikiykichikta. Aleluya. Ama mawla kaychikchu, aswan qamkuna kaychik. Aleluya. Hatun yachayniyuq. Amayá Diospa Espirituntaqa Manam quwarqanchikchu manchakunanchikpaqchu. Pikuna manchakunku, mawlakuna, achachallaw manchakuni, manchakuni. Manachu rimarinki, testificakuy, mana manchakuni. Pero mana manchakuqkuna, valientekunaqa testificasaq, aire libreta ruwasaq, atiyniyuq. Pitaq quykun atiyta? Cristonchik. Amén. Imayna atiyta? Hatun atiyniyuq ya, aleluya, mana manchakuq. Aleluya. Paykunam purin kuyakuywan, aleluya, allinta kawsanku Tayta Diospa qayllanpi. Gloria a Dios. Qam imaynam purichkanki? Mawlachu kachkanki? Manam munankichu predicayta, testimoniota quyta munankichu, nitaqmi Cristomanta rimayta munankichu, manchakunki. Ima niwanqataq? Pinqakunim. Chaykunaqa manam valinchu. Chay pinqakuqkunataqa manam Tayta Dios apanqachu hanaq pachaman. Pikunam rin hanaq pachaman? Valientekuna ya, valientekuna. Amén. Aleluya. Chaymi Timo, na, na, aleluya. Moisespa llaqtanta nirqa, qamkunaqa esforzakuychik, ama, ama manchakuychikchu. Kay mundopi manchakuyllam kan. Ay, aswan kay tiempo, kay pandemia tiempo, hamuruwasunchu chay unquy, mana kanqachu mikunanchikpaq, wañurusunchu, imataq wawanchikkunapaq, imataq vida kanqa paykunapaq, ama chayta niychu. Tayta Dios yachanmi imata ruwanqa wawanchikkunawan, imaynam pay Tayta Dios controlpi hapichkan, apachkan. Manam sapallanchikchu kay mundoqa, manam. Tayta Diosmi controlachkan, chaytam yachanayki. Tayta Diosmi controlachkan. Aswanmi qam ñawpaqman rinayki, allinta kawsakunayki, Tayta Diospa qillqanta uyarikunayki. Amén. Aleluya. Animakuy nirqa, qam ama manchakuychu paykunata. Tayta Diosmi qamwan kachkan. Amén. Paymi mana ñuqanchikta, ñuqanchikta manam pay saqiwasunchu. Nirqam paykunaman ya hamurunqa guerra, guerra, sipiruwasun nirqa, nirqa llaqta Israel Moisesta. Moisés nirqa, ama chaynaychikchu, Tayta Diosmi ñuqanchikwan, paymi ñuqanchikta defiendewasun. Imaynam hatun atiywan hurquwarqanchik chay Egipto llaqtamanta, paymi ñuqanchikwan. Imatam qamkuna piensachkankichik? Chaynam kananchik. Maymantam Cristo qamta hurqusuranki? Llumpay mana allin kawsaymanta, millay huchamanta. Pay yanapasuranki imamantapas. Chaynallam yanapasunki. Hinallam yanapasun wañunanchik patakama. Chaymi mana qam manchakunanki, manchakunaykichu. Manam manchakunaykichu, ñañallay turallay. Amén. Romanos 8:5. Ñam tukusunña, ama saykunkichu. Amén. Romanos Nuevo Testamentopi, aleluya, kachkan Diosninchikpa sumaq yachachikuynin. Romanos 8:15. Ima ninmi kaypi, ñañallay? Kaypim nin, gloria a Dios. Amén. Chuya Espiritutaqa chaskisqanchik, chaskirqanchikmi. O Chuya Espiritutaqa chaskirqanchik, manam sirvientekuna hina manchakuqllaña kananchikpaqchu, aswanqa Diospa churinña kananchikpaqmi. Chaymi Diosta ninchik, Taytallay, nispa. Amén. Pitaq sirviente karqanchik? Pipa sirvientemi karqanchik? Saqrapa. Saqram ñuqanchikta, aleluya, makinpi, makinpi karqanchik ñuqanchik, pay apawarqanchik munasqanman, huchaman, millay vidaman. Yacharankichu chayta? Manam qamchu karqanki, Satanasmi churasurqanki. Hinaspapas pinqaypi apasunaykipaq. Satanaspa munayninqa mana allinllam, ñañallay turallay. Chaymi qam kusikunayki, libreñam kanki. Libre, aleluya, qam kanki. Aleluya. Chaymi kaypi ñuqamqa chaskirqankichu. Amén. Imatam chaskirqankichu qamqa? Chuya Espiritutaqa manam manam sirvientekuna hinalla kanaykipaqchu. Manchasqallaña purinaykipaqchu, imaynam ñawpaq tiempopi qam purirqanki mancha manchallaña. Satanás makinpi, kunanqa manañam. Kunanqa Cristom libreta churaruwanchik. Amén. Paymi libre makinwan, atiyninwan ñuqanchikta libreta uywawachkanchik, hinaspapas payqa nin kaypi, aswanqa Diospa churinña kananchikpaqmi ñuqanchik pay salvawarqanchik. Chaymi Diospa churinña kaspanchik ñuqanchik ninchik, Taytallay, Diosllay, Jesucristo, hinaspa ninchik, sichu mana qam kawaqchu Diospa churin, manam chayta rimayta atiwaqchu. Pero qam ninki, Taytallay, Diosllay, Qampaqmi taytay kawsasaq. Jesucristo, qam hamuy vidayman nispayki sapa punchaw purinki. Jesucristo, taytallay, papallay, chayta qam rimanki, chaymi, amén, chiqap kaq qam kachkanki Cristowan. Mana sapallaykichu. Imata manchakunki? Manaña manchakuwaqchu. Amén. Aleluya. Primera de Pedro nichkan, Pedropas nichkan. Aleluya. Sichu qamkuna imamantapas. Primera de Pedro capítulo 3 verso 14. Aleluya. Leykuytaq leykuytaq. Qamkuna leykapusqaykichik. Primera de Pedro. Amén. Capítulo 3 verso 14. Nin. Nin kaynata. Allin rurasqaykichikmanta ñakarispaqa mayna kusisqam kankichik. Amayá manchakuychikchu pitapas nitaq hukmanyaychikchu. Sichu ñuqanchik allinta purisun, allinta kawsasun, allinta Tayta Diospa nisqanman hina purisun, pita manchakusun? Manam pitas manchakusunchu. Manapuni manchakusunchu. Manam hukmanyachwanchu. Hukmanyay desánimo manam hamunmanchu. Aswanmi ñawpaqman rinanchik, ñawpaqman rinanchik. Sasachakuy hamuptinpas ñawpaqman ñañallay turallay. Manam pay huwarqanchikchu manchakuy espirituta, sino allin valiente kananchikpaq, kusisqa purinanchikpaq, manam mawla kananchikpaqchu. Amén. Aleluya. Chaymi salmistapas, suma sumaqta rimanku salmista. Salmo 90, a ver. Aleluya. Salmo 90, verso 2. Amén. Nin kaynata. Salmo 90, verso 2. Aleluya. Ima ninmi? Ñachu qam qawachkankimi? Qaway Bibliata. Allinta kawsakunaykipaq ninmi. Urqukunata manaraqpas rikuriykachichkaspaykim, allpa pachata manaraqpas rikurichkaspaykim, tukuy imatapas manaraqpas rikurichkaspaykim, wiña-wiñaypaq qamqariki Diosllapuni kallachkanki. Amén. Wiña-wiñaypaq qamllapunim, aleluya, Diosllapuni kallachkanki. Wiña-wiñaypaq qamqariki, nirqa kay salmista. Aleluya. Qampas ninayki, qamqa wiña-wiñaypaqmi qamqariki. Wiña-wiñaypaq qamqariki Diosllapunim kachkanki. Qammi kanki Dios, wiña-wiñaypaq Dios. Kay salmista nirqa urqupas mana karqachu, mana rikurimurqachu, ni lamar quchapas, ni imapas karqachu, pero qamqa Taytallay, aleluya, wiña-wiñaypaqmi, aleluya, kallanki. Amén. Paymi wiña wiñaypaq. Wiña wiñaypaq. Gloria kachun Tayta Diosman. Ima sumaqmi. Al wiña wiñaypaq qamqariki Diosllapunim kachkanki. Chayta qam yachay. Kawsanmi Dios. Wiña wiñaypaqmi pay. Paysi kasqa manaraq urqupas, manaraq kay allpapas rikurimuchkaptin. Aleluya. Kay pacha manaraqpas kachkaptin, pay kachkarqaña. Amén. Qamqariki wiña wiñaypaqmi. Kay salmista nirqa, Diosllapunim qamqa kachkanki, kallachkanki, kallachkanki. Amén. Qammi kanki hatun Dios. Yacharunkichu, entiendenkichu, ñañallay turillay. Manam kunan manchakuwaqchu, kunan qhipakunayki Tayta Diospi. Mañaykukusun, mañaykukusun. Aleluya. Hatunmi Diosninchik. Payllam Diosninchik. Taytallay Diosllay. Aleluya. Qammi kanki sapallayki. Wiña wiñaypaqmi Taytallay sapallaykipunim kanki Dios. Kuyaqniyku Dios. Aleluya. Taytallay wischuy llapa supay llapa mana allinta. Salvay almakunata Taytay. Salvay almakunata. Oh rabaya kima arriba ya. Kay Taytay. Kay plataforma ukupi kay Facebook nisqanpi achkallaña Taytay uyarikuchkanku. Salvaykuy, riqsichikuy Taytay, riqsichikuy. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza Taytallay. Oh Jesús, maytam risaqku papay. Aleluya, qamram vidayniy, qanram viday. Manapunim allinchu kawsani. Manapunim allinchu taytay purillani. Y rabayasima ribayke. Taytay qammi kanki Diosni. Qammi kanki taytay, ñuqapa taytay. Yanapaway. Salvay almayta. Arí, manchasqallañam purini. Manañam kanchu sosiego ñuqapaq niy, manañam taytay llakillañam vida. Taytay qillqaykitam uyariykullani. Quway taytay allin kawsayta. Wanakuni huchaymanta, wanakuni. Llumpay huchasapam kani, rumi sunqum kani. Taytay yanapaykuway, hamuy Chuya Espíritu niy. Hamuy Chuya Espíritu. Aleluya. Gracias, Taytallay, gracias. Gloria, gloria, aleluya. Gloria kachun Diosninchikman ñañallaykuna, turallaykuna. Saludokunam hamuchkan, aleluya. Gloria a Jesús. Amén. Kaypi kachkan turinchik Luis Morales, Tayta Dios saminchachun, Daniel Cruz, Narciso Valderrama, amén. Aleluya, Tayta Dios saminchachun, hermano Narciso, amén. Aleluya. Mana hamuwanchikchu Tayta Dios wasinman, Narciso maypi apurin, Cuscopichu, Lima llaqtapichu, pero Tayta Dios saminchachun esposantapas, amén, ñañanchik Cirila. Aleluya, amén. Rosa Pérez Huamaní, Tayta Dios saminchachun, Juana Huanca, Isidora Juan Gabriel. Amén. Aleluya. Isaías Romero, Sonia López. Amén. Qué lindo, Sonia López. Ya hamunkiñam, Sonia. Estamos ya kanan semana hamuqtam kasunchik ñuqanchik presencial. Tayta Diospa wasinpi. Cristina Ruiz, Juler Mesaico, Vilca Felipe, Conde Sali, Waraki, Sali, Dios Taytanchik saminchasunki, Rosa Junco, Willy Clemente, Giovanna, Giovanna Arotico, Berta Escobar, Silverio Quispe. Amén. Gloria kachun Taytanchikman. Amén. Así que kusikunchikmi ñañaykuna turaykuna. Aleluya, quizás hampi kachkan mañakunaykipaq. Aleluya, pero Maura y Nostroza mañakuchkan Wakimbiri llaqtamanta mañaykukusun. Aleluya, hinaspapas Elizabeth Tomaya ayllunpaq wakinkunam chinkachkan, wakinkuna rumi sunqu, paypas mañakuchkan ayllunpaq, imayna ñuqapas mañakuchkani aylluykunapaq, hinalla mañakusunchik ñañaykuna turaykuna. Papallay Diosllay, mañakuykim kay Kimbiri llaqtamanta hayakamun Maura y Nostroza. Taytallay pay, taytay llakipi kachkan. Hinaspapas, aleluya, munanmi kay llaqtan. Bray sutiyuq Cristo taytay qam glorificakunaykita, almakunata salvanaykita, salvay, paytapas bendice taytay, hinaspapas Elizabeth Tomaylla taytay, kay ayllunta salvay, usay vidanta taytay, usay vidanta, amina kaspayki papallay, qamman kachun gloria, alabanza, aleluya, mañakuykitaq llapallan unquqkunapaq, hospitalkunapi kaqpaq, llaqtakunapi taytay, unquqkunata kay kay aleluya kay kay pandemia ukupi achkallaña kay coronaviruswan taytay unquchkan sanuyachiypuni taytay kunanpuni qampi mañakuqkunata qampi iñiqkunata qamta hayakuqkunata taytallay sanuyachiy sanuyachiy qamqa uyariwankikum taytallay Señornin Jesucristopa sutinpi mañakuykikum llapallayku taytay aleluya qanman kachun gloria alabanza. Amén y amén. Dios taytanchik saminchasunkichik ñañallaykuna turallaykuna. Así que tupasunchik martespi. Amén. Aleluya. Kay chaypi kasunchik en vivo doctrinanchikta chaskikusun miembro de la iglesia kananchikpaq. Amén. Kay domingopipas tupasunchik. Aleluya. Tayta Dios saminchasunkichik. Gloria kachun taytanchikman. Amén y amén. Aleluya. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973-111-063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy, Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.